Pertanyaan yang pertama, Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surat Al-Mursalat, di mana di dalam surah tersebut Al-Mursalat, Allah Subhanahu wa taala menceritakan keadaan manusia di akhirat nanti. Di dalam surat Al-Mursalat yang jumlah ayatnya ada 50, Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang keadaan manusia pada hari akhirat nanti. Ayatnya ada 50. Lalu salah seorang jamaah bertanya, "Pak Ustaz, mengapa Allah Subhanahu wa taala ulang wailun yauma idzil lil mukadzibin?" Mengapa Allah Subhanahu wa taala ulang perkataan wailun yauma idzil lil mukadzibin, yang artinya kecelakaan besarlah pada hari itu bagi orang-orang yang mendustakan Allah, sampai 9 kali. Dan Allah Subhanahu wa taala sebut pula mereka mujrimin hanya 2 kali. Mujrimin ini orang-orang yang berdosa. Ustaz ulang sekali lagi pertanyaannya, mengapa Pak Ustaz dalam surat Al-Mursalat Allah menyebut kecelakaan besarlah terhadap orang-orang yang mendustakan pada hari itu. Pada hari itu kecelakaan besarlah terhadap orang-orang yang mendustakan. Diulang sampai 9 kali. Sedangkan mujrimin, orang-orang yang berdosa, 2 kali. Hadirin dan hadirat, serta para pemirsa yang saya hormati, dalam kaedah ilmu tafsir, bila sesuatu ayat itu diulang berkali-kali dalam surah yang sama, itu menunjukkan bahawa perkara tersebut perlu diambil perhatian serius. Maknanya perkara itu atau peringatan itu tu sangat penting. Kalau ia peringatan tentang azab, maknanya itu adalah kejahatan yang paling besar. Al-mukadzibin maknanya orang-orang yang mendustakan, dari kata asal sifat kizib. Kizib maknanya dusta atau bohong. Dan dalam Al-Quran tidak ada bohong. Itu sebabnya Allah berfirman pada ayat 1 surat Al-Kahfi, Alhamdulillahillazi anzala ala abdihil kitab walam yaj'al lahu 'iwaja qayyima. Segala puji bagi Allah yang telah menurunkan kepada hambanya kitab. Hamba di situ Nabi Muhammad, kitab Al-Quran. Walam yaj'al lahu 'iwaja. Di dalam Al-Quran tidak ada sedikit pun yang bengkok. Makna bengkok tak ada dalam Quran, maknanya dalam Quran tidak ada dusta, tidak ada bohong, tidak ada dongeng, tidak ada yang menyusahkan. Sebab menyusahkan, dongeng, bohong
dusta, semua itu bengkok. Qayyimah. Tapi semua kandungan Al-Quran adalah mustaqim, lurus. Itu sebabnya Nabi pernah menjawab ketika ditanya, "Ya Rasulullah, saban hari kita minta pada Allah agar ditunjuki ke jalan yang lurus, siratal mustaqim. Ma huwa siratal mustaqim?" Apa itu jalan yang lurus? Kata Nabi, siratal mustaqim huwa Al-Quran. Itu sebabnya kalau ingin berada di atas jalan yang lurus, ikut Quran. Ikut sunnah Nabi. Sebab sunnah Nabi juga adalah wahyu. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Nabi Muhammad tidak bercakap berdasarkan hawa nafsunya. Semua percakapan Nabi adalah wahyu. An-Najmi ayat 3 dan 4. Lawan daripada kizib adalah siddiq. Benar. As-sidqu benar. Al-kizbu bohong. Itu sebabnya bila seseorang itu berkata benar, bertindak benar, derajatnya sangat tinggi. Derajatnya sangat tinggi. Lawan kizib, bohong, siddiq, benar. Benar dalam bercakap, benar dalam bertindak, benar dalam berkeyakinan. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala tafsirkan siratal mustaqim dengan ayat 69 dari surat An-Nisa. Faulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin. Orang-orang yang telah berada di atas jalan yang lurus itu, mereka lah yang akan mendapat nikmat, yaitu nabi-nabi, nabiyin, siddiqin, orang-orang siddiq, syuhada, orang mati syahid, salihin. Komen ulama tafsir, siddiqin disebut setelah nabiyin. Itu menunjukkan orang siddiq ini, orang benar ini, sangat tinggi derajatnya, walaupun bukan bertaraf Nabi. Itu sebabnya mengapa Abu Bakar mendapat gelar As-Siddiq. Sebab beliau membenarkan peristiwa Isra' Mi'raj. Walaupun tidak logik menurut akal. Atas sebab itu, beliau mendapat gelaran As-Siddiq di belakang namanya. Anaknya Aisyah dipanggil Siddiqah, wanita yang membenarkan. Itu menunjukkan betapa bahayanya orang-orang yang mendustakan. Nah, bila ditanya, sampai 9 kali Pak Ustaz disebut, menunjukkan begitu bahaya orang yang mendustakan. Lalu, apa yang mereka dustakan Pak Ustaz? Dalam surat Al-Mursalat disebut, mendustakan Allah. Semua Nabi membawa ajaran, sembahlah Allah yang Maha Esa. Lalu mereka buat syirik. Yang kedua, mendustakan Rasul. Rasul diutus oleh Allah. Allah yang pilih. Mereka tak mau percaya. Ini hati-hati. Yang kedua, yang ketiga, mendustakan hari pembalasan. Setelah mati, kita akan hidup balik. Ada 2 alam setelah kita mati. Alam kubur dan alam akhirat. Dan yang keempat, mendustakan adanya balasan di akhirat. Bagi orang yang berbuat baik, mereka akan dapat nikmat kubur dan nikmat syurga. Bagi orang-orang yang tidak beriman atau mendustakan pembalasan, mereka tak percaya. Habis mati, selesai. Itu sebabnya Allah ulang sampai 9 kali
wailun, kecelakaan besarlah pada hari itu. Hari itu maknanya hari kiamat bagi orang yang mendustakan. Hadirin dan hadirat, mudah-mudahan kita tidak termasuk ke dalam golongan itu. Tapi senantiasa membenarkan apa kata Allah dan membenarkan apa kata Rasul. Adapun 2 kali disebut mujrimun, sikap mereka itu adalah sikap orang-orang yang berdosa. Itu sebabnya kata Allah, kulu wa tamatta'u qalilan. Innakum mujrimun. Makanlah, berseronok-seronoklah, qalilan, yang hanya sedikit. Kamu semua adalah orang-orang yang telah melakukan dosa. Mengapa disebut qalilan? Kata ulama tafsir, ini memberi makna, makanlah di dunia apa yang kamu suka makan. Wa tamatta'un, enjoylah, berseronok-seronoklah. Qalilan, maknanya hanya untuk jangka masa yang pendek. Berkuasalah, bukan lama pun. Sepenggal, 2 penggal, 3 penggal. Bukan selama-lamanya. Tidak ada arti berkuasa sampai 4-5 penggal. Setiap penggal 5 tahun. 5 penggal baru 25 tahun. Namrud yang melemparkan Ibrahim ke dalam api, memerintah 500 tahun. Coba, karena dia mendustakan Allah, mendustakan Nabi Ibrahim, mendustakan adanya pembalasan di akhirat. Akhirnya mereka, Namrud mati hanya karena seekor nyamuk. Na'udzubillah min dzalik. Okey. Jadi orang-orang yang mendustakan Allah, mendustakan Rasul, mendustakan kitab-kitab Allah, mendustakan hari pembalasan, mereka adalah orang-orang mujrimun, orang-orang yang berdosa. Na'udzubillah min dzalik. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu sebabnya pada penghujung ayat, apakah Allah? Apa kata Allah? Bi ayyi haditsin ba'dahu yu'minun? Apa maknanya? Fa bi ayyi haditsin ba'dahu yu'minun, itu ayat yang ke-50. Maka kepada perkataan apakah selain Al-Quran itu mereka akan beriman? Apakah mereka beriman selain daripada Al-Quran? Padahal Al-Quran dari awal hingga akhir semuanya benar. Itu satu peringatan daripada Allah, supaya kita hendaklah senantiasa belajar Al-Quran, fahami Al-Quran, jadikan dia sebagai pedoman hidup. Okey, kita teruskan dengan pertanyaan berikut. Pak Ustaz, perbuatan yang bagaimanakah Pak Ustaz yang boleh menyebabkan seseorang menjadi kufur dan murtad? Ustaz ulang sekali lagi. Perkataan apakah Pak Ustaz atau perbuatan apakah Pak Ustaz yang boleh membuat seorang itu jadi kufur dan murtad, keluar Islam? Hadirin dan hadirat, sebenarnya perkara ini Ustaz sudah tulis dalam buku Ustaz. Ini kulit baru. Yang kulit lama yang ini. Ini jilid 1. Yang lama ini, yang baru ini. Ustaz sudah tulis. Apa kata Ustaz?
Kufur lawannya iman. Orang bila tak beriman, kufur. Sebagaimana sunnah lawannya bid'ah. Hidayah, petunjuk lawannya dalalah, sesat. Iman lawannya kufur. Menurut bahasa, kufur maknanya tutup. Mengapa dipanggil orang kufur, kafir itu dengan kufur yang maknanya tutup? Jawabnya, karena hati orang kafir ditutup oleh Allah daripada mendapat hidayah. Hatinya tidak dapat hidayah. Allah tak bagi. Jadilah dia kufur. Tapi hadirin dan hadirat, hati-hati ya. Jangan suka mengkafirkan orang. Sebab hadis Nabi menyebut, siapa yang mengkafirkan seseorang padahal ia di sisi Allah belum lagi kafir, maka kekafiran itu kembali kepada diri orang yang mengkafirkan. Nampak bahaya? Berbeza pendapat boleh. Lebih-lebih lagi dalam masalah furuk atau cabang. Bukan perkara prinsip. Perkara prinsip tidak boleh berbeza pendapat. Prinsip umpamanya Allah itu Esa. Ada yang mengatakan Allah itu 3. Tuhan itu 3. Trinity, kufur. Sebab itu adalah perkara usul. Qul huwallahu ahad. Mendakwa Tuhan ada anak, kafir. Sebab Allah kata lam yalid wa lam yulad. Semua kita tahu Nabi Muhammad adalah Rasul dan Nabi yang terakhir. Itu prinsip. Siapa yang mendakwa ada lagi Nabi dan Rasul setelah Nabi Muhammad, kafir. Lawan iman, kafir. Namun demikian hadirin dan hadirat. Namun demikian. Jangan dengan mudah mengkafirkan orang karena hanya berbeza pandangan dalam beberapa perkara. Jangan. Hanya saja yang Ustaz ingin jelas, dan itu yang Ustaz tulis, kufur terbagi 2. Ada kufur yang boleh membawa kepada keluar Islam, murtad. Itu namanya kufur akbar, kafir besar. Dan ada lagi namanya kufur asghar, kufur kecil. Ustaz ada jelaskan di sini, kufur akbar itu dia ada 5 jenis. Ada namanya kufur takzib, kufur mendustakan ayat-ayat Allah. Tak percaya. Itu namanya kufur takzib. Dia termasuk kufur besar. Ada namanya kufur iba wa istikbar. Kufur enggan dan takabbur. Sebagaimana kufurnya iblis. Aba wastakbara. Itu iba. Wastakbara takabbur. Wa kana minal kafirin. Dia termasuk golongan orang-orang kafir. Ada namanya kufur syak, kufur zan, kufur ragu-ragu pun boleh bawa kafir.
Kita boleh lihat kufur itu dalam surat Al-Kahfi. Kata orang-orang kafir, "Wa ma azunnu as-sa'ah atiyah. Wa ma azunnu as-sa'ah qa'imah." Aku tidak yakin hari kiamat itu akan terjadi. Padahal hari kiamat itu sesuatu yang pasti akan terjadi. Itu iman. Jangankan menolak, tak percaya. Awak percaya tak akan adanya hari kiamat? Bangkit balik nanti setelah kita mati, ada timbang menimbang. Dia hanya jawab, "Not sure. I am not sure." Saya tak begitu yakin. Kafir. Itu namanya kufur syak. Ada namanya kufur i'rad. Ada namanya kufur nifaq. Okey, Ustaz dah jelaskan, makan masa panjang pula. Tolong lihat buku Ustaz. Ini edisi baru. Yang ini edisi lama. Bab tentang pembahagian kufur. Okey, kita berpindah kepada kufur kecil. Dia kufur, tapi tidak murtad, tidak keluar dari Islam. Umpamanya membunuh orang Islam. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut kufur. Apa kata Nabi? Subabul muslim fusuqun wa qitaluhu kufrun. Mencaci maki orang Islam itu adalah fasik. Menggelar orang-orang tertentu dengan gelaran-gelaran yang tak elok, itu fasik, durhaka. Wa qitaluhu kufrun. Membunuh orang Islam itu kufur. Kata Nabi, bukan kata Ustaz. Hadis riwayat Bukhari, Muslim. Cuma ulama akidah mengkategori kufur membunuh orang Islam kufur kecil. Kufur kecil bukan dosa kecil. Semua kita tahu membunuh dosa besar. Tapi tidaklah sampai dia keluar dari Islam atau murtad. Itu sebab dia dipanggil kufur kecil. Kufur kecil yang kedua, kufur nikmat. Surat Ibrahim ayat 7. Wala in syakartum la azidannakum. Bila kamu syukuri nikmat, aku tambah-tambah lagi nikmat untukmu. Wala in kafartum inna azabi lasyadid. Jika kamu kufur nikmat, ingat azabku sangat pedih. Jadi kufur nikmat dengan makna dapat nikmat Allah kita gunakan tidak pada jalan yang Allah redai. Dapat duit kita gunakan untuk zina. Dapat anak kita tidak bimbing sebagai mana semestinya. Itu kan amanah, nikmat. Dapat isteri, dapat suami, tidak saling tegur menegur atau nasihat menasihati. Dapat pangkat, dapat jabatan, kita salah gunakan, itu kufur nikmat. Dan kufur nikmat dia termasuk kufur kecil, tidak sampai murtad. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Satu lagi kufur kecil, yaitu bersumpah dengan nama selain Allah. Sabda Nabi, Ustaz bacakan, man halafa bi ghairillahi faqad kafara au asyraka. Siapa yang bersumpah tidak dengan nama Allah, maka kufurlah dia dan syiriklah dia. Hadis riwayat Tirmizi. Dan ini menurut Al-Hakim hadisnya sahih. Sila baca buku. Wallahu a'lam. Jadi seseorang boleh kufur, boleh melalui ucapan dan boleh melalui perbuatan. Tak percaya kepada Al-Quran, tak percaya pada Allah,
Maha Esa, tak percaya kepada Rasulullah. Ucapan. Perbuatan pula, bila dia menyembah selain daripada Allah dengan rela hati, dengan rela hati, bukan terpaksa ya. Kalau terpaksa itu tidak. Umpamanya orang kafir letakkan pistol di kepala kita. Kalau kamu tidak sujud pada patung itu, aku tembak. Lalu kita dalam keadaan terpaksa kita sujud. Itu tidak. Wallahu a'lam. Terakhir yang ketiga, pertanyaannya Pak Ustaz, batalkah wuduk suami sekiranya suami mencium jenazah isterinya? Mohon pencerahan Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat, ketika masih hidup saja para ulama berbeza pendapat. Berdasarkan firman Allah, aula mastumun nisa. Salah satu yang membatalkan wuduk itu adalah kamu menyentuh wanita. Menyentuh di situ, kata pakar Quran Abdullah ibnu Abbas, sentuhan di sana dengan makna jima', bukan sentuhan biasa kulit ini. Apalagi la mastumun nisa, la mastumun nisa lil musyarakah, saling sentuh menyentuh dengan makna jima'. Rasulullah pernah menyentuh atau tersentuh kaki Aisyah ketika salat malam. Beliau teruskan. Ada riwayat Rasulullah habis uduk pernah mencium Aisyah, lalu beliau langsung salat. Itu hujah-hujah orang yang mengatakan sentuhan biasa tidak membatalkan uduk. Yang membatalkan uduk itu bila jima', iaitu satu bahasa kiasan. Sebab Ustaz difahamkan bukan hanya dalam bahasa Arab. Dalam bahasa Inggeris juga kadang-kadang menggunakan istilah jima' ini dengan to touch. Touch, menyentuh. Bahasa kiasan. Apalagi itu adalah komen daripada orang yang paling pakar dalam tafsir Al-Quran. Karena beliau didoa oleh Nabi ketika ditahnik sewaktu baby. Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil. Ya Allah, berilah baby ini Abdullah ibnu Abbas ilmu agama yang mendalam dan pakar dalam menafsirkan Al-Quran. Wallahu a'lam. Oleh sebab itu antara hidup dengan hidup. Apalagi terhadap orang yang sudah meninggal dunia. Ustaz lebih cenderung tidak membatalkan wuduk. Wallahu a'lam. Ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Sehingga dengan pertemuan kita pada pagi ini, dapatlah jawaban yang semalam menjadi tanda tanya ribuan jamaah yang Ustaz terpaksa tidak dapat jawab. Betulkah Pak Ustaz? Ini. Jawabnya betul. Cuma hanya diminta untuk maklumat peribadi. Memang Ustaz dibawa ke pejabat agama hanya dalam lebih kurang 1 jam, 1.5 jam saja. Setelah dia ambil maklumat, ada bukti, ada saksi, ada penjamin, hanya 1.5 jam saja disuruh balik ke rumah dalam keadaan selamat. Alhamdulillah. Macam hari ini. Ustaz ucapkan banyak terima kasih terhadap doa para jemaah yang dikasihi sekalian, yang merasa ada semacam kebimbangan. Jangan bimbang. Kita dah sebut. Kita dah faham. Apalagi Ustaz selalu sebut, bila dapat ujian, ucap Alhamdulillah 4 kali.
Jangan frust dalam menyampaikan kebenaran. Sabar. Ucap Alhamdulillah. Mengapa ucap Alhamdulillah? Berpeluang untuk sabar. Dan ganjaran sabar itu sangat besar. Bila diuji, menandakan Allah sayang kita. Sabda Nabi, "Innallaha idza ahabba mar'an ibtala." Sesungguhnya Allah apabila sayang kepada seorang, diujinya orang itu. Ayat 2 surat Al-Ankabut. Ahasiban nasu an yutraku amanna wa hum la yuftanun. Apakah orang beriman boleh mendabik dada aku telah beriman tanpa dia terlebih dahulu diuji? Jadi biasalah uji demi uji. Sebagaimana Allah kata, bila kamu sampaikan al-haq wa tawasaw bil haq, kamu mesti sabar. Wa tawasaw bis sabri. Sebagaimana nasihat Luqman kepada anaknya, aqimis salah wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asaba. Setelah Luqman suruh jangan buat syirik nah. Dirikan salat. Amar ma'ruf nahi munkar, sampaikan kebenaran. Suruh yang buat baik. Cegah buat perkara munkar. Wasbir 'ala ma asaba. Bersabarlah terhadap apa yang menimpa kamu. Sekali lagi terima kasih kepada doa semua jamaah. Tak usah bimbang, Ustaz sehat. Orang rumah juga sehat, alhamdulillah. Jumpa lagi insya-Allah esok. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zidna ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, tambah-tambahkanlah kami ilmu yang bermanfaat, terutama ilmu yang berasaskan Quran dan sunnah Nabi-Mu. Berilah kami rezeki yang halal baik lagi diberkati, dan terimalah amal-amal saleh kami. Ya Allah, hindarkanlah kami daripada golongan yang mendustakan-Mu, mendustakan Rasul-Mu, mendustakan hari berbangkit. Hindarkan kami juga daripada mendustakan balasan-Mu di akhirat nanti. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hidup kami dalam keadaan akhir yang baik, akhir dalam iman, akhir dalam Islam, akhir dalam beramal saleh. Hindarkan kami ya Allah daripada kesyirikan, perbuatan bid'ah yang menyesatkan, dan dari segala akhlak yang tidak baik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Ya Allah, berilah kami kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat, dan hindarkan kami dari azab api neraka. Allahumma hdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ya Allah, tunjukilah kami jalan yang lurus, iaitu jalan orang-orang yang telah Engkau beri nikmat, iaitu dari kalangan Nabi, khasnya untuk kami umat akhir zaman. Tunjukilah kami jalan Nabi Muhammad. As-Siddiqin, tunjukilah kami jalan Abu Bakar As-Siddiq. Tunjukilah kami jalan Asy-Syuhada, orang-orang yang mati syahid seperti Umar, Utsman dan Ali. Dan tunjukilah kami jalan orang-orang yang saleh. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.